E parti ku ami ta gusta hopi di mi trabou, ku mi trabou tin hopi variashon. Un siman mi por ta riba kamber unda mi ta djis saka röntgenfoto so. Ami ta Roberto Martijn, Hospital semper t'ei. Bo por saka potret di man, bo por saka potret di you name it. E otro siman mi por ta riba e kamber aki, echografie. E einan tambe tin un variashon. Bo por hasi echo di bo barika, di bo pecho, garganta. I un otro siman mi por ta riba e departamento di CT scan, ku ayanan e variashon ta mas grandi ainda. Pero e parti di scan ku ami ta gusta ta ayanan si bo mester traha den un team. Ayanan e pashèntnan ku nos ta topa ayanan ta bin ku kosnan kisas un tiki mas serio ku nos tin ku tackle den un team. I esei ta algo ku ami personalmente, i esei ta un di e kambernan ku ami ta gusta traha mas, ku ayanan bo tin ku purba di tòg di kalma e pashènt. I e satisfakshon ku bo ta haña ora ku e pashènt kaba e bisa bo, Ey, bo sa, bo a hasié bon. Esei pa mi ta algo ku ami ta gusta. I p'esei CT scan ta un parti ku ami ta gusta traha. Wel, pa mi bisa bo berdad, e tabata echt un surprise. Mi tin casi 30 aña ta traha na hospital. Bo koleganan a nominá bo i nos a aseptá e nominashon. Un persona ku semper ta dediká traha pa hospital, go the extra mile, ta yega na ora tur ora, ta gusta ta kolegial ku su koleganan i p'esei p'e luna di mei bo ta nos rockstar. Na promé lugá Roberto ta un persona hopi dediká na su trabou. Un persona ku ta kla pa yuda tur su koleganan ora nan tin pregunta, tantu nos komo téknikonan di radiologia i su koleganan di administratie. E ta un teamspeler, ègt ègt un teamspeler i su pashèntnan semper ta kom na promé lugá.